Бүгүн олохтоох бактериологтарга Санкт-Петербургтан кэлэ сылдьар учуонайдар ис уоргаҥҥа баар куһаҕан бактериялары кытта охсуһууга, чинчийиигэ, үөрэтиигэ туһаайыллыбыт семинары ыыттылар, практическай дьарыгы оҥордулар, сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Ис орган бактериятыттан ордук оҕолор уонна санитарнай режими тутуспат дьон эмсэҕэлииллэр. Санкт-Петербургтан Пастер аатынан научнай чинчийэр институттан кэлэ сылдьар учуонай Лидия Кавторева чинчийиигэ туһаайыллыбыт саҥа технологиялары кытта билиһиннэрдэ. Мы много сегодня говорили об эшерихиях, о факторах вирулентности, которые тоже хорошо растут на этих питательных средах. Они растут в виде лактозоположительных колоний, лактозоотрицательных колоний. Среди них могут быть эшерихи, которые вызывают достаточно серьезные заболевания. Манна бактерия тоҕо хантан үөскүүрүн чинчийиигэ ханнык среданы туһанары кэпсээтэ. Республикатааҕы балыыһа лабораториятыгар ис орган инфекцияларын барытын чинчийэн үөрэтэн таһаараллар. Саҥа сүүрээннэри тута олоххо киллэрэн иһэллэр. Санкт-Петербургтааҕы научнай чинчийэр институт специалистара кэлэн биһиги лабораннарбытыгар саҥа технологиялары билиһиннэрдилэр. Холобур, бу цитробактер диэн бактерияны саҥа средаҕа үүннэрэллэр, чинчийии уонна тестирование ыыталлар. Бу түмүгэ түөрт күнүнэн биирдэ биллэр. Субу манна 25 сыл эҥкилэ суох үлэлээбит Валентина Дмитриевна клиническэй материалы анал хоско бактерияны чинчийиигэ киирэр. Лабораторнай петлятын ылан, сылытан, бактерияны средаҕа киллэрэн үүннэрэр, биир сука кэтиир, ол кэннэ чопчу быһаарыллар. Е. coli диэн бактерияны кэтээн, кэтээн көрөбүн. Онда бу манна бу средаларга бу биохимический свойства турут. Термостакугабын, тутуох отут 7 градуска. Уонна булан хасыныгар көрөбүт бу хайда үүммүтүн биохимический свойства. Хамныылар баллаады бактериялар, онно балана банда туохтанар туман ең курдук болан хаалалар. Например, бу средааларбытыгар барыта туохтан хаалалар. Например, атын байоннан хаалалар. Суһал медицинскэй көмөнү оҥорор иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа микробиология уонна бактериология клиническэй лабораториятыгар Степанида Шамаева салалтатынан 24 киһи үлэлиир. Манна сүрүннээн диагностика туруоралларыгар классическай миэтэди тутуһаллар. Маны сэргэ лабораннар, учуонайдар семинардарыгар сырыттылар, үлэлэригэр туһааннаах сүбэни ыллылар, саҥаны билэн-көрөн тарҕастылар. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.